Kamusta ka kadi itanbiag ko siya kadipan di malaglagip mo no siyak magbilang tikas mo damagin sikat ina ar-ara paapin no siyak ito'y iwan pagtanagan kasar-sarita daytoy ladawan ket kada awag mo to'y cellphone ko'y sutingit daytoy barukong ko ay nagrigaten long distance ngayon iten na iiliw ken panas naginat di oras nga aglabas gapud karayo at di maipapas alawen hanggang alus na biyak ko idayal mo data cellphone mo rantayan na disegar kan sugnod tasiksigala hinay ayat ko uray adayua dito'y arpa kasla asidek ka latag ka niya taday tatimek mo lumangega umanayen biag ko aliw-liwan Day din tugon ko sa patam hindi ko ta awan ti mulit na nabusong gaya maulilan at dami iliw na ken segar long distance kaya iten na diiliw ken panas naginat di oras nga aglabas gapud karayo at di maipapas alawen hanggang anus na biyak ko idayal mo data cellphone mo rantayan da disegar ken sugnod tasiksigala hinay ayat ko tasiksigala inay ayat ko. Hello. May we give our microphone to Mami Jom?